Rom mite henga Paul lekhathot bung 6. Chonset a thina, Christa a hinna. Chang 1. Achutile ipi isei dingu hitam? Lungsetna apun chehna dinga ichonset jing dingu ham? Chang 2. Chuti ponte, chonset lama athisa eiho chonsetna iti ihin jing nalai dingu ham? Chang 3. Eiho Christa Jesu a baptize chang chengse hi thina a baptize changa ihiu hi nahet lou u ham? Chang 4. Hiche jeh a chu Pa loupina vanga Christa athi lah a kona akaithou banga chu eiho jong hinkho thah lam chu ijot theina dinguva, baptize channa hi athina a amatoh kivui thah a ihitauvin ahi. Chang 5. Ajeh chu ama thi lim banga ithiuva, amatoh kijommat ihiule athohkit lim banga jong ithohkit dingu ahi. Chang 6. Tunung kalsea eiho chonset po tahsa pum suhmanga aum theina dinga, imilui u chu amatoh thingpela kikhetbeh thah a ahitai, ti chu iheuve. Chang 7. Ijeh ham itile athia chu chonsetna kona themchanga ahitai. Chang 8. Chule eiho Christa toh ithiu ahitah a ahile, amatoh ihin dingu jong ahi, ti chu itahsan un ahi. Chang 9. Ajeh chu athi lah a kona kikaithou Christa chu aimatih chana thilou ding ahi, thina in achunga thu anei tapoi ti iheuve. Chang 10. Athi chu chonset lama tonsot geiya dinga khatvei thia ahitai. Ahing vang chu Pathen lama hinga ahi. 11. Hiche bang bang chun nangho jong chonsetna lama athisan kigelun lang, Pathen lama Christa Jesu a ahingin kigelun. 12. Hijeh chun natahsa lunggil lama chonna dingin natahsa thithei chunga chun chonset vaipohsah hih helun. 13. Chujongle natibah chengseu chonphat louna manchah in chonsetna lama pedoh hih helun. Ahin athi lah a kona hingdoh kahi tin Pathen a kipeuvin, natibah chengseu jong chu chonphatna manchah in Pathen a pedoh jouvin. 14. Ajeh chu chonset chun nachung uva thu neitalou ding ahi. Ijeh inem itile danthu noiya um nahitapouve, lungsetna noiya umjoh nahiuve. Adih dia sohchanga um. 15. Iti tantem ahile, danthu noiya um louva, lungsetna noiya um ihi jeh uva chu ichonset dingu ham? Chuti ponte. 16. Koiheng, koiheng hijongle athua nung dinga asoh a nalutna chu thina dinga chonsetna lam hijongle, chonphatna dinga thua nunna hijongle, athua naumpa soh chu nahi, hichu nahet lou u ham? 17. Masangin nangho chonset soh nanahiu ahin, ahivangin lunggil tah a chutobang thu kihil chu nit dinga kipedoh a, athu noiya um nahitauvin. 18. Chule chonsetna kona kichoidoh a chonphat soh nahiu ahitai. Hiche jeh chun Pathen thangvah in umhen. 19. Natahsa pheo hatmo jeh a keiman mihem thu banga kasei ahi. Ajeh chu nanghon masang laiya natibah cheng u thenlouna dinga chonset chunga chonsetna lama soh banga napehdoh jiu ahin, hiche bangtah chun tun natibah chengseu chu thena dingin chonphatna lama soh bangin pedoh jingun. 20. Nangho chonset soh nahi laiyun chonphatna lam dola onga nahiuvin ahi. 21. Chuti chu ahin tua najachatpiu thulam dola hi, hiche laiya chu aga ipi namu jiuvem? Ajeh chu hitiho chu achaina thina ahibouve. 22. Tuvangin chonsetna kona onga Pathen soh nahitah jeh un, thena lama ga naneitauve. Chule aleh chu tonsot hinkem lou ahi. 23. Ijeh ham itile chonset man thina ahi. Pathen thilmohpeh vang hi Pakai Christa Jesu vanga tonsot hinna ahi. Pathen in athu ngailou jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.